Kwezi thermometers zimbini ngezantsi khawohlule ngeyiphi i-Celsius, ibengeyiphi i-Fahrenheit. Emva koko ubonakalise kuzo zombini ukuba ngeyiphi indawo okanye i-point apho amanzi abila khona nendawo apho abangumkhenkce khona okanye abanda khona amanzi. I-Celsius scale ke okanye isikali ngesona sisetyenziswayo ke ehlabathini jikelele. Indlela ke elula ke yokohlula i-Celsius scale okanye yokubona ukuba usebenzisa yona, kwi-Celsius scale ke u-0 degrees kulapho amanzi ke angumkhenkce khona okanye apho abanda khona kakhulu. U-100 degrees ke kube lapho ke amanzi ke abila khona ke. Makasiye ke kwi-Fahrenheit scale. I-Fahrenheit scale ke yona ke ukhumbule isetyenziswa kakhulu ke eAmerika. Kwi-Fahrenheit scale ke apho ke amanzi ke abakumkhenkce khona okanye abanda khona kakhulu kuphaa ku-32 degrees. Apho ke abila khona ke ku-212 degrees. Ndiyathemba ke ngoku uyayibona indlela ke yokohlula ke i-Celsius ne-Fahrenheit. Amanzi ke azokubila ke noba uwafake kwesiphi ke isikali, azobila ngokulinganayo. Makasithelekise ke phana i-Fahrenheit ne-Celsius. Apha ke u-32 degrees kwi-Fahrenheit uyalingana no-0 degrees we-Celsius, apho amanzi ke abakumkhenkce khona okanye abanda khona. Masiye phaa ezantsi ke. Phaa ezantsi ke u-0 ke akalingani ke phana ke no-32 degrees. Loo nto leyo ngoku ithetha ukuba i-negative. Masiye phezulu ke, u-0 phana ke uyalingana no-32 degrees. Nantso ke sifumene ke i-Celsius. U-0 ke yi-Celsius yethu. Apha ngase-right sine-Celsius, apha ngase-left Fahrenheit, ziyalingana. Ngoko ke masikrwele phaa ke umgca ke phaa ezantsi phakathi kwe-Fahrenheit ne-Celsius. Laa mgca ke uyabonakalisa ke kulapho ke amanzi ke abakumkhenkce khona okanye abanda khona kakhulu. Siphinde sikrwele phaa phezulu ke ngoku u-100 ke we-Celsius, apho amanzi abila khona uyalingana phana no-212. Laa mda ke okanye laa mgca sikrwele phana kulapho amanzi ke abila khona. Lena ke ilapha ngaserayithi ndiyifaka esekileni yi-Celsius. Apha ngase-left ke le ndiyikrwelelayo ke ngomnye umbala ibe yi-Fahrenheit.